ulac deg-neɣ. Win i d-ikkren melmi kan, mazal iteṭṭeḍ ayefki n yemma-s. Ad yekkat deg yemɣaren, ad k-yeqqar ulac deg-sen. Win icaben dayen kan, d acaraf yewweḍ, kksent-as tuɣmas, ad ikkat deg yilmeẓyen, ad k-yeqqar ulac deg-sen. Ma d nekk i llan d alemmas, acḥal uya qqareɣ-asen. Qqareɣ-asen tadyant-agi mačči d temɣer, mačči d temẓi. Tura keččini ulac deg-k. Ulac deg-k. Llan d tizzya n mmi, ulac deg-sen, llan d tizzya n jeddi, ulac deg-sen. Ulac deg-sen. Dayen. Nutni, awah! Oh, d imɣaren-agi, ulac deg-sen a wlidi. Oh, d innaten-agi, lulen-d iḍelli, tixer-aɣ a wlidi. Ay iṭuṭaḥen, slet-d ihi, mi teqqarem imɣaren ulac deg-sen, tili kenwi s timmad-nwen ulac deg-wen. Ay iwessuren, slet-d ihi, mi teqqarem imecṭuḥen ulac deg-sen, tili kenwi s timmad-nwen ulac deg-wen. D acu ara d-yini ulemmas? Atan yeḥṣel gar-awen. Dɣa nuɣal ulac deg-neɣ akk. Daymen ad s-tesmeḥseḍ, ad d-tuɣaleḍ, ad d-tiniḍ rnu-d tayeḍ. Ih, ih, ad d-nernu, ad d-nernu. Mazal lxir ar zdat.